Abrid n lotissement. Zedɣeɣ deg umkan akk les villas, akk ixxamen lɛali, wali. Anda nniḍen d tuddar, yettuhen-tt lḥal ay atmaten, yettuhen-tt lḥal. Cceɛb-nnes ihujer syenna, iberdan, lgudru, ṭapi, ama d amkan. Wali ay atmaten. Taki d la commune. C'est très grave ay atmaten, wali. C'est malheureux. Taki d la commune i yesɛan 1000 martyrs. Nekk ay atmaten, je suis artiste, xeddmeɣ isefra, xeddmeɣ tiktabin. L'inspiration truḥ-iyi deg la commune-agi. L'inspiration. Ulac même pas win ad d-yefkan afus n lemɛawna ay atmaten, wali. Lḥut, lḥut. Wali ay atmaten. Taki d la commune. Taki d la commune ay atmaten. Lḥut, lḥut. Taki d la commune. C'est malheureux ay atmaten. Tuddar, tuddar. D lɣaba, d lɣaba ay atmaten, sɛan iberdan ama d tawwurt n uxxam. Daki d lotissement, wali, d lotissement. Ixxamen, waki d abrid, waki. Waki d abrid. Acu ad kent-iniɣ, semḥet-iyi. Ikfan-iyi imeslayen ay atmaten. Semḥet-iyi, ikfan-iyi imeslayen. Dayen ulac acu ad d-iniɣ.